a re ke re shebe fela hore na ebe ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse dife. Re tla ke re tlo tota le moetellepele wa mokga wa setjhaba sa Basotho Monghadi Matshisetsa Mofomobe o kgahlanong le polelo ya letona la tsa lehae le bona le phema ya laboraro la beke ena yo a ileng a e bua mmokeng wa boputsalatsi ba Lesotho hodima dipolomiti tsa Basotho tsa ho sebetsa ka Afrika Borwa le matsatsi a 90 a ho etela naheng eo. Ga tla ke re tlothetsa ditaba tseo Mosotho e motle. Ke be se kile ka hema nthwane jale ha ke ba le nthonyana ho nna mona. Bo sebeletsi ba ofisi ya tonakgolo ya Lesotho bo eleditse mekgatlo e mehlano ya baitshukudi ho kgutlela morao ho ya bopa leano le kopanetsweng le tla mo tsamaisa mekgatlo molemong wa hore ho sebe le kgohlano dipakeng tsa bona le lekgotla la motsemholo Masego. Ofisi ya tonakgolo ya kgutlisa yona ya kgutlisa ntate mothamo o hodimo haholo wa dipula tse lebelletsweng lehlabuleng lena, motjheso o sa tlwaelehang, ditlilo a matemo ya monongwaha ho jalo letona la tikoloho le tsema Atontsi polelong ya hae ya Labone Pekeng. Ntate Atontsi o reng ho thotla pula tsa mehlolo mona Mosotho e motle. Re tla ke re tlo utlwa mohlomong bolipi ba Lesotho jwalo ka ha re ba ntse ba sebetsa le bolipi ba Lesotho bo tla ke bo elepe dipula tsena tse tlantseng mpe haholo, matolo, mahadima, dikgohola jwale ho tla tjhesa haholo selemo se. Pula e tlana e le ngata ho tla tjhesa haholo monongwaha. Nna ebe ho tla ba jwang? Hai, tsena le tse ding ke tsona tso tla imamella tsona le phuleng la ka jeno a gore nke ke ba shebe ka mona ka MRTV hore na ke matha le bafe ho seng ha ka jeno ba seng ba phamisitse matsoho. Lerato Fabiana o teng, Malebo Motsukutsi o teng, mametse putsalatso a le ka Boxback, Dikeledi wa Mofokeng Nai ao ena o dula le teng o ka bona ka kwala bata, Mapitso Mollo o mametse putsalatso a le ka Durban. Malefantsatsa le nkwe le ena o teng ka mona ka MRTV Mosotho e motle o tsamaya le rona ho seng hona. E mong hape ke Letebele Rosman Ledala o teng, e mong hape ke Soro ngwetse fela Soro o re dumela Mokwena. Khotso Mofidikwane le ena wa hlahella ka mona ka MR Television e re ke shebena e mong ke mang. Khotso William sa ke se ke mo badile nko nkere o nkone nkere le ena o teng a Palesa kou mametse ala ka mona ka Dithabaneng ke Maseru. Mohale Kashe o re fela khotso famole toti khama madume Mokwena ke o mametse ke le ka mapoteng a kena. E mong hape ke mang ke re ke shebe mona jale di hatana di etsa ntho engwe tjena. E mong hape ke Flonda Chichi o mametse putsalatso a le ka Johannesburg rantsane lekgotla o re fela dumela Mokwena. E mong hape ke Matsita Khesa o re khotso Mokwena ke o dumedisa o seng Maneo Tlapana le ena o teng Semathi Sekwai o teng Abuti wa Lebo au ba moraka fela o teng morapedi Tsimane le ena wa fumaneha Jacob mang ba morakile Thibang Kgutlang o teng o mametse Moketsi Phatshwane o re fela hai thotsena tsa sejwalejwale. Mare le bohile Thibarira o mametse putsalatso a le ka Mohales Hook. Pablo Evo o mametse putsalatso a le ho kae wa dumedisa. E bang hape ke mang e re ke bona Thabo Kobile le ena wa hlahella o mametse le ka mona ka le qele re file Ramaili Tsenyane o mametse putsalatso a le ka Rondebek Afrika Borokwana. Tawana wa hlahella e mong hape ke Matsosana Lebesa o teng le ba bang ba bangata bona dia wotla ha e se itse ba 20 pele ho hora ya botshelela e ba ke a di nyahlatsa ka nqa eo ke tla ka mona re boele gabo.
wa bua ka Bosotho e be ha o bua mo Africa FM ya le harari so so no le kwa ka o tivisi ke tiko se ba ki so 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 ke ngwana wa le mo Africa FM ke pitsalatso e bulelang Basotho ke le kholo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana gobane sona se puo se taba le lesu e tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka umeta baka Ndarejis ba tsona di le se kama ditso amarena ela re o hlone phatate hle ke yena hantle o disa go sa ya le dadi re metsotsong jale e le shebele metso e robong Mosotho motle le kala lena la tsala hai wa tseba di ofisiri tse kgolo Mosotho motle di ofisiri tse kgolo le tse nyenyane ha re ya di fumana le letona me Elizabeth o itse ba ile kwana Thabatseka me Elizabeth ke molomo wa lekala lena la tsala hai ke molomo o moholo wa lekala me Elizabeth ska ka mo bitsa ka mo ke mo bitsang ke re ke mme Elizabeth magele bile mothibedi re batla hore re ke re tlo tlhatlholla o re fe ho tloa ka letona re ke re tlo tlhatlholla polelo ena re utlwisise magele bile o la ntshepisa ho fumana ofisiri e tla ba teng hoseng re bile re batla diphaposing tsa gasomon ka nnete ya re ha morao mme mothibedi jale re ile ga di ya ho etsa ditlhopho di ofisiri di tsile di ile Thabatseka kwa a ke tsebe na lekala le etsang Thabatseka Mosotho motle jale ditaba tsena re tla di qoqa le monghadi matshisetsa mofomobe se re tla utlwa ba khutlile Thabatseka hore na ba di arabela jwa fela o hanana le ditaba tse tse buweng mo hodima dipolomiti tsa ho sebetsa ka Afrika Borwa hodima matsatsi a 90 ndade matshisetsa re o amohela pitsalatsong ya mo Afrika go mo tatwa anate re ya le bontate ha ile mona jale re phethela beke e sale o ipata ntate beke na ka mora ditaba tsane sale o ipata Kena kwa ya temo ga le masimong ba o dade ya da a re ke re ikale ka mona ka matsatsing a 90 o hanana le letona ha le reng wena o reng ka mo ka matsatsing a 90 ntate ga re ke le bua go tsa go ne go tla go la go amba gona ga le hleka bolela gore taba e a hlile ha ena molemo mo ka lokala go ba go tselang a tsela bo go ba kala gore go lo mitina a matsatsi a makima go bo ha hona mo e fapaneng le ya masina a mra e fapane ka ma pasifo yung mga mama kayo mas nakubo dito sa tunnel o chak how siya ka mo ang plao mo ng Afrika Borwa sige tumakulo pas kita ni pasalo sa ore din sa sala ko chaka kasi taumba di sa sisa yana wala so hawa santo o le kuna la so tabora la sala fanika o ko siana masina ko after that in wala manela udu mo wala ngolo la hai wa parang sa tina na ido wa cho hai ka di cho ha di fela ta la so thaya dole mo
hanana le tunu tunda su hare polomi ya mashina amata ya mashina go bong e tsejo go batho yo batla mosebetsi anda twa fa go le na ya tshonza alo obane santa tulana le polelo yani ya lekala la Afrika Borwa go ai ka sebedisa hana se ka tla shota o ba sotho ba ka sebedisa ba batla mosebetsi ka sebopeo se fendate na o le a hlakela ra ka sebopeo se feng anda ba wala polelo ya hae ke hlalosa ere ba la mona ya le ma ampe tumella matsatsi a mashima a go bo ha se tokomane ya sebedi empa Basotho ba la e sebedisa le monyetla wa go batla mosebetsi ke yena bjalo o ntate jwale ke a ga o le tona ha re tsela go ena a tshwala go boloka ena mashima go bo boloka ha monga ya na a itse ha e ka sebedisa mekgwa go e fapaneng le yo re fanang ka yona e leng ya go tlhaka ka kgotsa e gotsa pele ke raga di go fofana ya nda se go ntse tsona le gabane a go go mutse matsatsi ya mashina go bo ke ka sebedisa go ba tsa mosebetsi yo ga kanya ka tabinya matsatsi ya mashina a robo le ke bere di go hopotsa le ba mamedi go mana mane mo khatse le mane ka ba botšhabela ga ba se ba tshwere ba na lona matsatsi ya mashina go bo le sena ke bopaki ba gore na le sena se le tsona le se bula sa gore ba ka e sebedisa go batla mosebetsi anda ha ne ba go ba o ka bo sena ba se ba tshwere ba na le 90 days apa matsatsi a mashina go bo ke yona kganya ka enda ya utlwahala tabeng ya dipolomiti tsa go sebetsa ka nna eo go thwenteng ke la ba le yona tlalo sa ba ke ka botlolo ni jo ka ke tsere motho ke re ga la re mo le bua le Sotho mona ga sena diklo se mo thabi tswang le go bua polomiki na ke di sala ga bua na ke di tsaya go ba ya ai kana e ka di hai kalanga ine ile Basotho ba dikete di mashome a go bo makgolo a mabedi mashome a bedi a metsomehlano a ileng ba fuwa tumelo ena empa ke hlokometse tona o hakantse fela ba mo kwa ditalo se nepahetseng tse ke nepahetseng di teng tse ke fang tsona mme wa sa fumane polomiki ena Basotho ba nang ka teng ke ile ya beela dilemo tse nne ya selemo sa dikete tse pedi mashome a mabedi ile ya fela ebile karolo ya emba buisana ka yona gore e ke nna mpe karolo ke tsa batho ba tsenang ya ba ya iketsa wen dilemo tse ding hape tse nne e se sa ditse polomiki e kgethileng ya Lesotho ka Lesotho Special Service e se bitsa Lesotho ya
gore mane eno e ntshitseng yana thata ga bua ka bothata ba Basotho ba ileng ba tlhokagala mme dipalo tsa theoa go na le Basotho ba ileng ba ikwa go ntšhafatsa ka lebaka la boturu ba yona e tlile le 900 a milwana go dikete le 100 ba je dikete tse 500 ka fao ga ba tseba sitwa go ntšhafatsa ba tlhokagala lenane le dipalo di ile ka theoa hampe fela go ya ke ge ntšhafaditse ka selemo sa 2020 ga fua dilemo tse nne tse ile ka fela selemong se fetileng ntate le tena le teng ka tsheko le mmuso o teng ga ba ya bona ba ile ntšhafala ba go tlile dilemo tse pedi e seng dilemo tse nne ke ga kua dilemo tse nne ona dilemo tse nne ntate le a le bona le phema dilemo tse pedi lekgetlong le e theoile ke dikgwedi tse 18 selemo le kgwedi tse tsheletseng he bana e ntse theoa fela jwale e theoa ntate yanda mme ke rata go tlhalosa taba ena le ha o e thobile tsena le ntšhafatso ene e teng le tsena ga ona ka go le latetse go hang gore le batho ba ntšhafaditse polotiki ena ge ke tlhalosana gobane polotiki tsena di pedi tse tseditsweng dinaga tsa dibulene ka borwa wa Afrika ke tse bitsang ZEP Zimbabwe le Kenya ya Lesotho. Afrika Borwa e latlhelwa ke maikutlo a go fedisa dipolitiki tsena mme ya qala ka gore e fedisa ya Zimbabwe. Ya ba mokgatlo wa ditokelo tsa mantlha tsa botho wa Meane a bitsang Helen Suzman Foundation o ya go qosa mmuso wa Afrika Borwa gore o se ke wa fedisa polotiki ena ma Zimbabwe. La toko gore mmuso wa Afrika Borwa o no ke fa fedisa ya Zimbabwe wa ya Lesotho gobane mahlong a molao wa motheo wa Afrika Borwa taba e mme ka nkwa e le fetologa ga o fedisa ya Zimbabwe o no tla fedisa ya Lesotho ga o hlotse go fedisa ya Zimbabwe ka mapota o tla fola fedisa ya Lesotho e leng gore ntšhafatso ya polotiki ya Lesotho ke ntšhafatso e ipapisitse le kahlolo ya nyewe ya Zimbabwe mo se leng kgang ya ka leng teng ke ganana le mohlomphelo ke na le gabane ga entate ke magareng Basotho ba nke mangolo a kgiro a beng ba bona Afrika Borwa a bahiri ba bona e ba tsamaya ba etsa dikopo e le dikopo tse ntšha ha e kusile ha e tsedi le ke hlalosa ha o ntšhafatsa ka lebaka la gore mmuso wa Afrika Borwa o hirile khamphane e ka theko gore ke ba etsetse mosebetsi ona ke khamphane e tsebahalang haholo lefatsheng e tswang mosebetsi ona le Lesotho mona e teng e bitswa VFS o etsa kopo ya bothweng appointment kapo o etsa kopo ya kopana ya ho ya ho bona ha o etsa kopo eno o fana ka nomoro ya hao ya Afrika Borwa o fana ka address ya moo dulang o pitsa pasa ya hao ka gare ka mona o di romella ke bane ba VFS ha ba ikgodisitse gore o nepaetse ke gona ba o bitsang gore o ye nthong e bitswang dipotlong ka pithaping ha o pitsa moo ke gona fela he mo lengolo le phatsuwang la modiri wa gago o so fihlile motlhatlhidiwane wa pele o bontshang gore o na le tokelo so motlhatlhidiwane ga re Basotho nke mangolo
ba ile tlhafatsa dipolitiki ka ba ile tsa dikopo tsa dipolitiki kwa ba die gomane ha o bala lengolo la letona la Afrika Borwa lengolo le ke lengolo la nomoro ya la nomoro ya R selela supa mhlano le ha wala nyo tarolana ya 3.1 ka po ha go lengwe ke dikopo di boletse fela batho ba sentse ba tsere polomina ile go re tate go go sepele tona a fa ka maikutlo sa ba se tsela ma Afrika Borwa go bo se ba dimole ke phoso go pe tsaya ke go da to bane ma wani bile ni hala le ma o ba fela a se diwa bona ntate ke bule bohle le tba le go bule bohle go di dietso ba ke le ba gena ho lo wata le dile a se twa la Afrika Borwa ba lo bolona le tletse batho ba dikete ke to ka le ya ba salo se sa mo a ualo ntena e tsela ba di mai se nda ho ra lo makatlo mo o sa ka mo tshafatsa ka le masana sa dikete mashoma bilion mali ha o sa ka wa tshafatsa kana bwe o tsile ka go modiko ha o sa tshafatsa le mo ile ga se ka pe o so tsile ka go modiko ni ba mmalo ba ile ba ka go modiko go bana ba sa tshafatsa ka la khaela di tshele mo gona kula a se ba la ge nya ka no ile ba se ba pola he la se ba e tshele ni hona mona ho tsona le ba se ba tswa ka ga modiko ona ka ba ka la wingwe ke na se le magolo a mfano tsa go e tshafatsa ke ra ganya ka nna tonto ke le tsona ho re go la tela lengolo la tsena la Afrika Borwa ke tshafatsa e buletse fela ba se ba ka le polomiki isi ba na ba tshaba re lo re kitsa sa teng ba ka re kitsa e ba tsa polomiki ke di jwale ha di yo polomiki ke rala gore ke mametse hantle ntate Matshisetsa ha ke batla le hore ke tle ke kena ka dipotso tse itse ke batla o ke o hlalose taba ena hantle ihle ka hohle ke utlwa o hanana le dintlha tsa polelo ene o ke tshwereng ka bokgutshwanyana ka motsotso ntate re tsebe hore ro lokolle le tona ne le buiswa ke eng jwale mo na ke hore ha le tsebe ditaba tse kapa le tona banna le ne le etsa jwang ne le bapalla le tshwe ke rono o etsala jwang mo ntate polelo ena hore ha efe ba sotho tshepo ka motsotso ntate o reng ho no ho thweng khathemo ka re ha di tsatse malanda se makatsa ntse ntse le kana ka se bon bana una ya dishedi le wa hore to maka fana ka maikutlo hore ba sotho ba bule tso ho ba tshaba ka di kopoteng ka le ka re wa le ha e di ho ha mme ke na ka ya ba sotho ke no go ya ho ba del maikutlo a sele nga hore ba ka e ba ke ntse ka ba bule tso ho ba ba tshaba ka ke nnete polomiki ya sokole ba ba yo ka ba ta se di wa ni bo sokwa ho ba le to di do bo sokwa ho se tshaba ka bo na nnete ile ho ba tsebo ga ka nnete ha hona ke na sa ntang di le ba mo fela mme ke hlalo sa ntate hanyana fela hore a ke bo le ka le mo tsena le se tlang a puta wa ka dimela a ho etsa mo ka bo fo polomiki yanda ka mo mo ba se ke ka sa lo sa mo ka nyelang ga se ra na kanete ntate Matshisetsa re le buile haholo ke shebile mane Facebook jwale mo buang ka taba tsa sepolesa hape o sibolotse tse ding ebile o itse ka hore a borobong ka jeno o phunya ntho e se ka letho na o ka re fa bohashana hore na o tlo bua kang a le tsitsa fa fa merero e medi merero e mongwa di bosiri mo ono a e rerela ka go le itsenya bhani mme ke la hlalosa wa gona
o etsahetseng o sa entseng o ntsa etsang o ka lehlakoreng lena la bohanyetsi o thula bohanyetsi a ntleta ga a mothule o tlile o fane ka tiisetso go ba busi gore o tla ba thusa go qhala le go kwalela bohanyetsi empa ntla tlhalosa gona o tlo nka mekgati efeng ke o fiseditseng ke a lebogang ntate ke lepolesa le re le ikana go le ka qhala bohanyetsi hewan o ntate re a leboga anna ntate matshisetsa mofo mobe o re ho na le lepolesa ofisiri e kgolo e tiiseditseng matona kore puso hore tseba hore nna ke tlo tswa le mona ke tlo qhala bohanyetsi bo ke tlo bo qhalla bohanyetsi bo tseba le tona hore ke tlo bo qhala ke tsamong ha di matshisetsa mofo mobe ne ke re ke a tshise baby mo a re ke reng ke bohashana ba ditaba mekgatlo ya baitshukudi e eletswa go kgutlela morao ho ya rala leano la tshebetso ke bosebeletsi ba ofisi ya tonakgolo lepolesa la naha ena le kgahlola dilemo tse 18 tjhankaneng le sa itefelle tsena le tse ding horeng ya botshelela le halofu lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwaba a go mpolelele ona go etsa eng Please, Morena. Nerilo arule tšhelete ya mokgatlo. Motho ene o rifa tšhelete ya pay. Yo, Morena, o wela ke pelo. Ga ba tse ka ntse batse ecocash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash le kgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara ba le phama na ho ntse ho etsahala eng tshaka bjalo ntate eo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Society Financial Services. Simplified payments. Every day, everywhere. ke nako ya hore ke phetwele diofising tse kgolo tsa bolipe Lesotho mona re hokana le ntate re thabile Mphahama re Mphahama re a o amohela a ko re fetse ka lebellwang ka jeno ho ya mafelong a beke ya le wala e teo ke kopa ke dumedisa ntate ke dumedisa le mohamedi ditsalatsong ya maafrika ntate ke hlomphe le basotho ka kakaretso jalo ka ha o boletse ntate ke hoseng hwa la bohlano mme re tsoha lehodimo le batla le hlakile boholo ba dibaka mme ho le mahareng ho isa ho batla ho phola haholoholo dibakeng tsa letse ka matsatsi mme moya ona o foka o le bobebe ho hlaha le boya bophirima a itebo ha le ka le phahama ho ka lebella hore lehodimo le tle le hlake boholo ba dibaka ka mahu a fokolang mona le mane ha dibakeng tse ka botjhabela mme ho batle ho futhumala ho isa ho ka tjhesa dibakeng tse ka mabalane empa ho be mahareng dibakeng tse ka malotsi a ile moya o ka lebella ho foka o le bobebe ho isa e ba mahareng ha le ba bophirima mme a foka ka matla ka dinako tse ding ha re sheba maemo a motjheso ntate re bona ha maseru mmoho le mafuteng e ka setana le mohalesiku di ka dibellwa ho fihla 27 mme ho shebahala ho na le ntlafalo e ka bang dintlha tse pedi ho isa ho tse tharo papisong le maemo a motjheso a maobane ha re sheba moshweshwane e ka ba 26 mme yona e tshwana le Tuti e ka setana le Berea ha ile bothabothe le leribe ya tshwana ka 25 ha re sheba ka malotsi ntate re bona ha Chatsnet e ka ba 25 empa makgotlong ya ba 24 Pharatse ka 23 mme ha re sheba Oxbow teng ho ntse ho phodile ka 14 mme Simonkong e ka ba 21 ntate ditebo ha re sheba letsatsi la hosane e leng la Moqebelo re ka lebella hore menyetla ditla e be teng ntate mme re lebeletse hore e be teng le bosiu bona ba hosane ha e le letsatsi la Sontaha ntate menyetla e teng a ditulela ho ja se se metla hakana ho etse re shebile letsatsi la bobedi mo re bona e ka menyetla ditula e ka boela ya re etela ka mo go ke neng e tshwaretse wa Sotho ka teng ntate ile la bohlano bekeng re phethetse beke ha monate bona bo haesale ntate Mphahama a re kopane bekeng e tlang re lo bile haholo ntate dikgomo ntate
molepi wa tsa lehodimo ho theoha diofising tse kgolo tsa bolepi Lesotho mona ke monghadi re Thabile Mphahama o re file tsona tse ka lebellwang ka jeno ho ya mafelong a beke. Re boela re kopana hape le yena bekeng e tlang. Jwale ke itukisetsa ho kena ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo. Batla nka papatso ena fela momamedi ke tle ke mo bulele. Jwale re tla go utlwena mme busa o se utlwa jwang. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubella o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu. Lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubella ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Ka wana motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa. Reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32. Ho reka letsetsa *1#. Vodacom, Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa fela ka 700,000 maloti eo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 7 ke tla ga theohe le sona da Express Credit, money when you need it. Re a feta mo re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo. Ntate re a o amohela le wena o se ka nete ntate re phethela beke ka jeno ke la bohlano ebe o di bona jwang ntate? Nkile ka eletsa hore hara dintho di le ngata ha kana tse kotsi bophelong ba motho ke thabe ho tlaba ka sekola sa lejo hobane ke qetella ka ho lahla fatshe ya ntseng a takalatsa a kgophola a thuntsa leroleng a sa iba mohlaba ka motsebane ya neng a nkeletsa ka taba ena mmake ke rata nako mohale o re qetellong ya ho tlala ho ke ba motho wa teng o tla wela fatshe a thakgile a kgethetsa ke makwela madi a phorosele a tswa phatleng mo a tšhileng ke setsola seo sa leye ha a le lehlohonolo a hlapwele a se a di dilakaneng tse tshweu a sa tsebe hore na o tsiba mmuso o ditilong o lokela ho eletswa hore o rule sekola sena sa leye seo o ntseng o tlala ka sona o tla tswa kotsi lekgetho ra kuane ha ne a kopela Basotho polomiki e ikgethang ya ho phela le ho sebetsa Afrika Borwa mme Afrika Borwa e dumela tlhophiso e ne le hore di tla fumanwa ke Basotho ba bangata empa ba qetella di ba fokolang. Bona jwale ha di ntjhafatswa ha ho utlwahale eka ho tla kgutlelwa mane moo Rakuane a neng a dumellang le mmuso wa Afrika Borwa ka Basotho ba bangata ho se ho sebeletswa ba neng ba di fumane fela bao ba bang ba bona ba seng ba hlile bang ba seng ba sena thahasello ya ho kgutlela Mzanzi ha ba bang e le ba hlolwang ho fumana dikana tsa ho eta tsa Lesotho.
boitshwariso bona ba hore mmuso o ntshitse Basotho monyetla wa dipolitiki tsa ho ya sebetsa Afrika Borwa ga bo a fapana le tekola tsa leye ka gore mmuso o tla hira batjha ba mashome a dinyane ga bo a fapana le tekola tsa leye tsa gore mmuso o tla eketsa difeme tsa matsela tsa Lesotho o aele basebetsi ba tsona matlo ditshentse yo o rekela basebetsi ba tsona dibese tse tla ba alamisa mahala go ya le go kgutlana go tshwana le tekola sa lejwe tsa gore barui ba mehlape ga ba utlwa kgwatsho masakeng a bona godimo ba se dikgathatse go tswa gobane sefofane sa sepolesa se tla phagama se ditile di kgutlele go beng ba tsona se tshwana le go fetola lebitso la fatofato le dipalo tsa batho ba e sebetsang e re ga ba mmekela go lefwa e le tšhelete ya bona e lefa basebetsi ba feme ya matsela ya maseru go ya ka bopaki bo faneng ka tsela ga o ntse o tswela pele o tlala ka sekola sa le diralo o bile o sa lemoge le gore borikgwe botse bo mmamotile ka morago ga ona tshontsha o bolelela diterana tsa Lesotho gore di phutalletse Basotho gore o di bueletse le Afrika Borwa gore e ba ntšhafaditse dipolitiki bakeng sa gore e eketse palo ya ba lokelang go di fumana o bile o re di bolelle setšhaba gore dibukana tsa go eta tsona gore dibukana tsa go eta le dikarete tsa boitsebiso di teng ga o tshwanele go di bolelela gore o entse tlhopho le terana e nngwe gore e phatlalatse mabitso ano ka mothama tsona di bobole mahala boemong bona ke a bua la mora Jonathan le ne le tlare we ha ya ba loi uso a se gole tsane di otlelwang diruping wena nyeo yena ke lona lentswe la ya go wantse le resistance ya morena ke rapella kgotso ya Jerusalema e nehela dirata Israele le ka phutala tsena Satane modimo o di otle ka bofofu le ka lepera ka kgopole le ka mokaola o di o hlonolofatse ba hlonolofatsang Israele le phutala tsena ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Long life wapeka dišhabeng, long live. Long live bohlophisi moholo, long live. Shalom aleikum khotso e be le Basotho bohle khotso e be le wena Mokwena. Aleikum shalom date re le buile haholo ha o be jwalo le ho wena uzo a se khole tshale o khelwang tsogopi o khelwang tsogopi o jwalo date se tsiketsi sa khiribana tjene ka bohlophisi moholo e le la bohlano beke. Hey, re phethetse ka matla ka ndote o dimo jwang e o dimo jwang hey phethetse ka noto e hodimo noto e hodimo haholo ho so phagwile ka morao ka mona jale wa mokola o na le sekola sa eiye sa lejwe Debusa a re ke mpela o sutlile ba stiketsi se ntse ke tsaya ke le mong ka mona ha ntse so a se tsiketsi se bua ka dikola tsa eiye le dikola tsa majwe ha ntse ke re naka maobane toropong ya Maseru ke kgahlana le mora wa monga pherana e nngwe ya phutsalatso ha ntse ke re naka o re helang jale le se le re nahela ho Satane ke re ba lwantsha phutsalatso ya modimo re se re ba nnehetse ho Satane ho ya ka lentswe la modimo Mebusa
Ntate Sakane. Ke la bohlano mme a re ke re utlwa hore na o se utlwile jwang. Ntate ha ke dumedisa Basotho. Ke sa ka jane Ntate Sakane. Ke bua haholo se le tshotleho e feta le thetso e ileng ya etsetsa Basotho ke mmuso o teng kajeno. Ntate Setifikeiti se hlalosa ha mmuso o teng kajeno o ile wa thetsa Basotho ka o tla fa batjha ba ka hodimo di 50 di 60 mesebetsi. Wa boela wa go tla haela basebetsi ba difeme matlo e feta le ba rekela dibese tse tla banka ho ya mesebetsing. Mme o betse kajeno o betse o thetsa Basotho ka polomiti ya ho sebetsa Afrika Borwa eo ba reng ba lokisitse ke bona, empa Afrika Borwa e hlakisitse ditaba tsa bona hore ba fa monyetla ba sentse ba ena le tsona. Taba ena ya re ntate mmuso ha o ntso etsa tjena o tjheka leqeba o baka kotsi setjhabeng hobane o ntso o tswela pele hore o etse ditshepiso tseo o sitang ho di phethahatsa. O ntso o tswela pele hore o nno o itshetlehe ka dietsahala tsa Afrika Borwa kapa ka dipuo tse etswang ke mmuso wa Afrika Borwa empa di sa etse mmuso wa Lesotho. Mme tabena ha e le tjena ntate e baka leqeba dipelong tsa Basotho, dipelong tsa ba amehang. Ntate Sakane ha ke file tjena ke phethela ka hore mmuso wa Afrika Borwa ho tloha ka tumellano eo o nileng wa etsa le Monghadi Lekgetho la Thulaneng o ne o dumellane le Lesotho ka nako eo hore ke Basotho ba diketekete ba tla etsa dipolemiki. Empa kajeno go bonahala lenane le neng le hakanyeditse le ntse le qepha ho ya tlase. Mme tabeno e baka kotsi haholo ka hare ho setjhaba sa Basotho. Ha ke lebohe Ntate Sakane. Ka nnete re a leboha mme Busa, re se re tla utlwa he beke e tlang hore na re theoha le tsona jwang. Mme re baketse Busa o ne a tlhatlholla setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi bohlophisi moholo. Hei a ko re nke ke late Ntate Lebitsa, ne ke rata hore nke ke o bulele o sona mona re ke re utlwe na maikutlo a hao ke afe. Se thathamesitse ditaba tsena Afrika Borwa Lesotho le hona Lesotho mona mo mamedi sekola sa lejwe o ya kwana o tla ratlana mme a o ratlana o tla idibana o tla iphumana o so le sebakeng seo sa se tlwaelang. Ke setsiketsi sa ke di bona tjena ka bohlophisi moholo e re ke re nke Ntate Tsholo Lebitsa re ke re utlwetsa baitshukudi ofisi ya Tonakgolo le Mmasepala. He weso nna ke mametse sale mo ya segauko. He banna o mamela ka Ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke bua ke le sedila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele. o tlhoke ka ona mokgwa wa marangrang Nna ya lo Ntate ke go fepotso tse pedi tse tharo. Hao ka marang www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Bosebeletsi ba ofisi ya Tonakgolo ya Lesotho bo eleditse mekgatlo e mehlano ya baitshukudi ho kgutlela morao le ho ya bopa leano le kopanetsweng le tlang ho tsamaisa mekgatlo molemong wa hore ho se be le kgohlano dipakeng tsa mekgatlo ena le lekgotla la Motsemoholo Maseru MCC
kopano ebile ka la bone la beke ena Masero re bitsana le modulasetulo wa Kgathantema ba itshukudi Monghadi Tsholo Lebitsa ntate Lebitsa re amohela o seng ke a le wate ditebo mohlanka bo ba ofisi ya tonakgolo bo neng bo kopane le lona bo ne bo bopilwe ka bomang bo ne bo bopilwe ka bahlanka ba bararo nkare wa pele ya etebetseng pele bahlanka ke ntate Amogadishale ebe ntate Apuepue Kgosi ebe ntate Mabote gore Thapelo Mabote ntate Thapelo Mabote bo ne bo haile ba re ntate le lo etsang ofising ya tonakgolo maobane ntate Lebitsa di re ne di ba fumana memo ntate eo ke bitswang ke Mahlakore eo ke bitswang ke ofisi ya Mohlompheng ka Mahlakore ao a seng re a boletse a ba itsupudi mme ka go wa itsupudi ka mona go bona hetse gore re na le Mahlakore mme ha re shebe ditaba mmogo taba eno e kenyeletsa le lekgotla la Motsemoholo gore le Motsemoholo o bonala lekgotla le bonala le sheba ditaba tsa tsamaiso ka sebopego fapaneng le seo bona o ka se shebang ka teng ka gore se le sheba se tsamaiso ka go kgetha hlakore le leng go le leng ke ka mo ntate ditaba di neng di tlameha gore di o shebwa ka teng o ha utlwane mekgatlo ya ba itshukudi le boela hape le sa utlwane le mmasepala go jwalo empa he ntho e kgolo e motho ka wa e lemoa wena o le motho hlakore le o le shebang ke gore taba eno e bakwa mosetse ke lona lekgotla la Motsemoholo goba haeba lekgotla la Motsemoholo le sebeletsa baitshukudi e ke sebeletsa baitshukudi ka kakaretso le tlameha le seke la sela mpa ka lehape ke so jwalo gobaneng taba eno se jana e nthusa ntate ga ba le sebopego sa go sebetsa empa tsamaisi bona na lekgotla bosebeletsi ba lekgotla la Motsemoholo ka ofisi yane go ka anyang baitshukudi le lekgotla yona ya fika ya kgetholla ya kolla seo ke beseng re se lokisitse le ofisi e kgolo ya lekgotla la Motsemoholo ya ba e fika kolla hlopha se seng e re sebetsa le sona fela ntho eno se re e fetile ke mo gang hape qalang hape ya lobokanya tshebetso jwale taba eno e etsa tshebetso e bodutu e sa utlwahaleng mme ke ka hona le ofisi eno ileng ya tlhakisa gore tonakgolo ya Lesotho ha e mamele ditaba tsena e utlwa re lobokane ha e mametse hona ditalatsong mona e utlwa re lobokane ba bang ba tla ba re ba laetswe tjena ba bang ba re ha re tsebe ba bang ba re ho tla ba tjena jwale ka hona ya kgetha gore ha ke re bitse batho bana ha ke e hlakise ntate tabena e ne e latella gore beke e fetileng ile ra fumana koeletso e potlakileng mane ofising ya Mohlompheng tonakgolo batla go bona re tlo utlwa gore na ho etsahalang ke ya pele ya langa hlakisa mono ke ya gore go tlo tla re hlalosetsa gore mmaraka ena e tlo haua e mmedi ya kala ya thakgola ka la pele la kgwedi ena tlang ya bobedi ya kenella ditabeng tsona tsena tse re buang ka tsona ya ba gore ka ha ona re bitsitse re le ba Kgathantema feela ka tsebeng e se le gore ofisi ya hae e sebetsane le taba tsena tse ding tse bonalang a ntse a utlwa gashi go bonala ka go sa hona tshebetsano mmogo ke ka hona bekeng ena ofisi e ileng ya
jwale re se re le mmoho jwale a le motho a le utlwane bontate sentse re sa shebele ditaba mmoho le mekgatlo le tla etsa le tlo sebetsa jwang ha tabeng ya popo ya leano le tlang ho le tsamaisa le tla dumellana teng e tlo etsahala jwang taba eo kapa ofisi tla bentse kene le teng ya tona kgolo a re sebetsa moo le hona jwale tumellano e bile hore rona re kopane mme le rona re le mekgatlo se ya ga ithaopela jwalo ga e se re tla kopana re bue empa mo re thulang thaba di ka fetela ofisi eno jwale yona e thuse ho kena dipakeng jwale e mametse boitlhaloso ba mahlakore hobane taba e kgolo fela moo ebile e le bonolo hore masepala ha sebetse mo re sebetse a etsa baithuti a sebetse le bona mmoho yena a ska kgetholla ke sebetsa le bana ke sebetse le bana o masepala a ntle ntse re kabanyang ke ne ke tla mo ke go kotlo e totobatsa rona ba itshukudi ba tsekang masepala wa kgetholla mekgatlong ya ba itshukudi hona le dithatohatsi ya ndate hona le dithatohatsi tsa re ke sebetsa le bana le tsona ka lebaka la ho nahana hore bana le moloko ba le monyetla ba dumela ho yena ke mo gona a tla ba isa kwa balaole hore e tsa maitshukudi tjena tsa mo tsebelang baitshukudi tsa mo e tsa ntse se ka thebona ba ba se batla ha o bua ka taba tsa go tlosa baitshukudi be sa re dumellane nteng ba ha ka wa elellwa ho tloa mane ha o tlosa baitshukudi ka sa se di bodi o na ntse go dumellane le ba ba na ba bang ka sa ditse lela e tsena ntseng matha mona wa haufinyana maponesa o na ntsa a itse ba ba gona ba bang ka sa ditse jwale taba tseno ke tsona tse batlang di etsa mokgwetswale ebile ke tsona tse batlang di entse hore ofisi tona kgolo ya Lesotho e kale e elellwe hore ho na le bothata bo ka nna ba bo teng ka hara baitshupudi ka mona jwale ke hona a re ha o utlwe hona ho etsahala ya ndate jwale taba e kgolo here e nyane ntate ha hona le bothata ba itshupudi ha bo jwale ko re fela a tloela go kgetholla ba ofisi eno e sebeletsa motho e mong le e mong a dumele ka dibopeo tse rona re tla itlhopha ka tsona re tla itlhopha ntate ebile re tla di fihlela gore na re tlameha go sebetsa ba ha e ba hona le e mong ya tla ba re ke nna tlameha go sebetsa le masepala ke le mong wena wa tlameha go sebetsa le yena re tla e bua na ka mabaka a feng ba bang ba reng ofisi eno ke ya setšhaba kaofela jwale re tla be re sele tlharollo empa re sa e fitlhele ke ka gona e tla fetela mo jwale e tla hlalosa e mong le mo itlhalosa na nna ke re tjena gobane jwale bo kena dipakeng o tsebe go beya tshele fatshe mo utlwe gona ya buang se utlwahalang kapa se tshwareyang ke o feng empa ga re batle re go rarolleha mane re batla rona re itlhalosa re be re dumellane re be re utlwisisane gobane ha e ba re tla sebetsa ka masepala gore o tla nka lehlakore le itseng gona re ntse re hwebešana tlase mane re baitshupudi rona re bana ba motho re baitshupudi re bana ba motho re ntho e le nngwe ha e ba re tla dumela go arolwa re nagana gore monyetlanyana o nwa gore a re ke sebetsa le wena ko ona o nka ka dumelang gore go nna o molemo re tla be re ithetsa kapo re tla be re itshwetsa gobane gona re tla ntse go hwebešana masepala yena ka mane o a gola kgwedi fela ga gona ntse go hwebešana bophelo ba kgwebo tsa rona bophelo ba rona moo bo ntse bo senyeya bo sa tswele pele ba ntho e be re sitsa tswelopele ntate gobane ye nngwe ya ofisi e boletseng nako ya re kgaola mebaraka eo thweng e tlo ahwa kae ke utlwa gore lapeng o na le mebaraka e tlatla e ahwa ebile yona mmaraka eo ke ane se ya batho e tla gaua kgweding ya botshelela empa ntse so gaue ko gona jwale go thweng e tlo gaua kgweding ya lesomenne se ke nna ka e bua le mone ke ka mane ka Sakeng ka mo re tla etsong ka Sakeng ndate ebe mona ke Hattingford ndate ntate ke baka se pentseng le mmaraka go thweng e tlo gaua mme
Mohlompe o re tshepiso re tlo ba mehaho ya boemo ba morao tjena bo ntlafetseng bo e ka ba mekato e ka ba megago ke ka mo bona re hlaloseditseng ka teng ntate ke dimmaraka ntate dimmaraka ke a utlwa ntse ke re mebaraka mona dimmaraka nna di tshwana be di tsa aha kgweding ya botshelela jalo ho di tla aha e tla aha kgweding eo ya Leshebela motsomong ya ntate mongwe le moholo wa tropa masego se ya re bitsa le hona mono se ya na ga kopa le ka ga kopa tsena ne tla mele e tla di kgweding ya botshelela dimmaraka tse di tlong ka baitshukuri kaofela le ba le ba ileng ba tlosa mapatlelo maraka tsena ntate di tlong ka baithuti ka mokgwa re hlaloseditseng di tlong ka ile o itse mapala o itse hlaloseditse di lekane empa rona re ya ka mojetsa ga ga ntate rona re tla dimela di lekane ha ka ga di etsa mmoho ha ka ga di bala mmoho dipalo ga ba ka tseba na ke ba feng ba ba ka di feng o la itse e tla ba bana ba amehang ba tla ameha bo bana ba bo khitswe jale e nngwe ya ga mohlokomedisa ke ya bona batho ba ne ba yang ba lele kwa tsa se go mano re ba kopela ente le ba phele jale a reng ya re e tla o ya amoela e tla tlameha re shebe wa o ya a ka ba ka bitsa re ntse ke tsebe dipalo tse lekaneng tse itse masepala o itse dipalo tse tse lekaneng hona di kae hobane tebello ya rona e ka ke moshimedi ke le na mesonte ke hore re tlo di alo sa mmoho dipalo tse nna ke tse kae ke bo mang ke batho ba batjha ke batho ba sentse ba sebetsa di ba ke dife ke ntho tse re kanang ho bua fatshe re di alo tse le la re tseba hore hangata e se le sa rona ha re batla go taba di sebetsa le ka bona le bitsang le bile haholo ka nako ya hao moholo wa ka ke ditaba tse monate tsena re tla nne re di khatholle ho ya pele ya tse monate tseno tsa ha ofisi ya tonakgolo e batla ho le kopanya bontate mo le sa shebeleng ditaba mmoho re tla utlwa hena re tla sebetsa jwang re phethetse he Mosotho motle ho re ntsha lephola ka jeno e le la bohla bele ke fetela ditabeng la kwela ditaba latela he Mongangedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho Afrika FM o di balla ke Segametau ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona mekgatlo ya baitshukuri e eletsa ho kgutlela morao ya rala leano la tshebetso ke bosebeletsi ba ofisi ya tonakgolo lepolesa la naga ena le kgahlolwa dilemo tse 18 tjhankaneng le sa itshetleng mahokela a maitisi a tshwadisitse mashodu dikgomo mokotlong ditaba ka botlalo bosebeletsi ba ofisi ya tonakgolo ya Lesotho bo eleditse mekgatlo e mehlano ya baitshupudi ho kgutlela morao ya bopa leano le kopanetsweng le tlang ho tsamaisa mekgatlo molemong wa hore ho sebe le kgohlano dipakeng tsa bona le lekgotla la motsemoholo Maseru MCC kopanong e bileng Maseru ka Labonela beke ena modulasetulo wa mokgatlo wa kgathantema baitshupudi Tsholo Lebisa o re kopano ena e tshwarwa ke sello sa mokgatlo wa habo sa ho se shebele ditaba hammoho le MCC ho tlaleha mokgolwane Ramainwane lelapa la Jase le re mora wa lona o timelletse kotsing ya koloi e bileng Thaba Bosiu ha Mosalla Maseru hoseng wa Labonela beke ena nakong eo koloi eo a neng a tsamaya ka yona e thulanang sa dipheleu le e nngwe ho rialo kgaitsedi ya mofu Mmalebohang le Thibelane seponolo sa setloholo se re le hoja sepolesa se so fane ka taleho ya se etsahetseng empa eo kgaitsedi e basiang ba se ba le babedi ba neng ba tshiletse e ne e tsamaya le moahisane wa yona mme bobedi bo botimelletse sebakeng sa ketsahalo ho tlaleha Segametau kgwebo ya Basotho ya Bolebedi BB Alert Security Card e kitikile dilemo tse 30
le tsa ho tlisa taolo le botsitso Lesotho ka ho lebela dikgwebo ditsi tsa mmuso tse ikemetseng le malapa mmoho le ho tshwara ditlodi tsa molao ka tshebedisano mmoho le sepolesa sa Lesotho. BB Alert Security Guards e bile le mokete wa ditlehle Maseru Club mo e neng e tshwaya katleho ena ya yona. Mokete o bile wa phehiswa ka boteng ba sepolesa sa Lesotho ba ditsi tsa ditjhankana dikgwebo tse ding tsa bolebedi le metswalle ya BB Alert e kenyeletsang Sister Julia Mafike ho tlaleha mokgolwane Ramainwane. Moeteledipele wa mokga wa setjhaba sa Basotho Matshisetsa Mofamobeng o kgahlano le polelo ya letona la tsa lehae le bona lephima ya laboraro la beke ena mmokeng wa bafuputsi ba ditaba hodima dipolomiti tsa Basotho tsa ho sebetsa ka Afrika Borwa le matsatsi a 90 a ho etela naheng eo. Ramanasi o re ke leshano le ntshang tonki ya Pohotsimo hore matsatsi a 90 ke tumello ya ho ya batla mosebetsi ka Afrika Borwa jwalo ka ha letona le bolela hoba matsatsi ao ke a leeto fela. O boela a hlaola taba ya hore Basotho ba na le monyetla wa ho etsa dikopo tse ntjha tsa polomiti ya ho sebetsa moo, mme o re seo e leng sona ke hore phatlalatso ya letona la Afrika Borwa e buletse fela Basotho ba seng ba ena le tsona ho di ntjhafatsa. Sena se latela hore le bona lephima a phatlalatse hore ba nang le dipolomiti tseo ba ka di ntjhafatsa nakong ya dikgwedi tse 18 Basotho ba ka etsa dikopo tse ntjha le hore matsatsi a 90 a ho etela ka koo a ka ba thusa ntlheng ya mosebetsi ho tlaleha diteboho Hlakaneng. Monisima Karajei o kgalemetse diakgente nyeweng ya tsekisano ya lefa la lanka moeketsa ho senyetsa lekgotla nako ka nyewe e moromesi o bile a laela diakgente ho ya ntlafatsa bopaki ba tsona haholo e emetseng bana ba mofu. Bana ba mofu lanka moeketsane ka mmuelli wa bona Molapo Madubaduba ba batla lekgotla le phatlalatsa lenyalo la mosadi wa ntata bona wa bobedi Neo Makgebesela le le ka thoko ho molao le ho phatlalatsa a sena tokelo ntlong eo a e haetsweng ke mofuntata bona. Bopaki bo lokelang ho matlafatswa ke diagente tsa bana ba mofu ke ho kgodisa lekgotla hore lengolo la lenyalo leo Neo a faneng ka lona bopaking ba hae ha se la nnete. Nyewe e se e tla mamelwa ka selemo sa 2027 ho tlaleha re Thabile Kgolonyane. O mametse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo Thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka mosom e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Mothamo o dimo haholo wa dipula tse lebelletsweng lehlabuleng lena motjheso o sa tlwaelehang ditilo a matemo ya monongwaha ho rialo letona la tikoloho le Sematon polelong ya lona ya labone la beke ena. O re ditsebi tsa lekala la habo le bolepi ba lehodimo ba naha ena di kgothaletsa hore ba eso kenye peo mobung ba etse jwalo dipula tseo di tle di fumane e se le pele haholo. O re o tloha ka Okthobara ho isa Disemba le ho fetela Matjhe isao ho tla ba le pula e ngata le hadima le sa tlwaelehang motjheso le dikgohola. Basotho ba itukise ha mmuso ka makala a amehang le mafapha a ona di tla dula majwana ho fumana mekgwa ya ho tla feta hara boemo bona ho tlaleha diteboho Hlakaneng. Sepolesa sa Morija se putile setopo sa mosadi wa Makeneng Maseru ka labone la beke ena se fumaneng ka thoko ho motse se rudisi se se etang se bile se kwahetse se fahleho ka lesela la Maswati. Monghadi Maema Moketo motlatsi wa modulasetulo wa mahokela tikoloho ya Morija o re sepolesa se bile sa la monna wa mofu ho sona ka ha utlwahala a ipoletse hore ke yena monga ketso
ho tlaleha hlaura mpaleng Mareta apostola sebolomo ya ramainane o thakgotse ka molao kgaho ya bobedi ya letare ya ho tšhesetsa modimo dibala go mokgwana mmatau le ribe moo lebala le seng le phethetse ho tla qalella go phahama ha moao ho sa le jwalo thuto ya letare ya tefelo ya beke ena e tla bua ka bahanyetsi ba lentswe la modimo bao moapostola paulosi a ileng a ba neela sataneng sena se tla ka mora hore kereke ya setšhaba sa modimo apostolic Zion e bone dikatleho tsa ho rapella kgotso ya Jerusalema ho tlaleha moapostola di a utlwahlaka Masetrata wa botlhabotse Nthabise Mopi o kgahlotse bokamodise ya dilemo di 30 a motso o mong wa mabote Beream lepolesa la mehleng la naha ena dilemo tse 18 tjhankaneng a sa itefelle kgosong ya peto ya ngwanana wa tse 10 o mong diketsahalong tsa Augustus ya 2024 ka labone la beke ena lengolo la koso le re modise o ile a beta ngwanana a ntse a le mosebetsing wa sepolesa sebakeng sa Qolaqwe Bothaboteng a ne a dula ntlong e hiriswang ya nkgono wa lehlatsipa ho tlaleha hlaura mpaleng o se o ka lefella ditshebeletso tsa Africa FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 075 le ha e se le wa kgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona Bamamedi ba lenaneo la tshetshetso ya la boraro la beke ena ba kile maikutlo a mohlomphehi mofepisi e moholo hore ba hapang thepa ya ba banka dithunya ba araje ka dithunya manong a je a siele diboko le marwana taba di fele ditaba tsena di tla ka mora hore marabele a hape diphoofolo ka dikgoka le dithunya tsa moahi wa mokgotlong bosibong ba la bobedi la beke ena ba re taba ena ke ntwa ya marabele a moruo e tla siya Basotho ba sena letho ha mmuso o ka se folofelele raham ho tlaleha morao hlale le fephem ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Africa FM di kerekeng mahokela a maiti si ha alo si mokgotlong a tshedisitse mashodu a mabedi dikgomo tse 4 tsa nkotwane ka laboraro la beke ena ho rialo mokgetho wa puso ya dibaka maitisi monghadi keke monghadi letsholo o re mahokela a abo a ile a bona banna ba babedi ba feta haufi le motse ba qoba dikgomo ke ha ba tla ba le pelaelo ho latela motsamao wa tsona anto etsa ha di emere botse empa bao ba di nyahlatsa hang ba tshola hlakomorong monga dikgomo Mmamphulesetsa o lebohile bosebeletsi ba putsalatso ena ka fumane dikgomo tsa hae ka thuso ya bona ho tlaleha mohlalefi kokoropo ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la modimo wa tsona empa rona ba Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohla momamedi ditaba di sella mona e le ho di phethela ke o balla bahashana ba tsona mekgatlo ya baitsukudi e eletswa ho kgutlela morao ya rala leano la tshebetso ke bosebeletsi ba ofisi ya tonakgolo lepolesa la naha ena le kgahlola dilemo tse 18 tjhankaneng le sa itefelleng mahokela a maitisi a tshedisitse mashodu dikgomo mokgotlong Humo, 6 Transit, Gloria Mundi, I saw that day, official on the inside. Se dumelle difefo tsa bophelo hore di o hlaele sumatha netefatsa hore lelapa la hao le hlokomelehile le bosiung ba hao nka policy ya Sekgele Funeral Plan ho tswa ho Letshego Financial Services
o ka fumana matsebiso a boleng ba ho fihlella 100,000 maluti ka bonyane fela 41 maluti kgwedi le kgwedi eo he mmate yaka ke yona sekgele funeral plan ho tswa ho Letshego Financial Services. Melemo e mong ke e latelang: tefello ya sekolo bakeng sa bana ba hao, grocery ya kgwedi le kgwedi nakong ya dikgwedi tse 24, lejwe, kgomo, ho lata mofu ka ntle le ka hare ho naha, ho patala ha policy e bang o ka lahlehelwa ke mosebetsi. Policy ka bona e patala ha monga yona a hlokahetse kapa a fihletse dilemo tsa ho phomola. Bakeng sa ditlhakisetso, etela branch bo haufi le wena kapa letsetsa 2203 1017. Letshego, improving lives. hela Mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore ke ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba hore na le ngwana monyane a ebo tswa ka tsona mosadi ho tlo kgoding ya Mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle ho ya ntaba hana e le ho thibela mmaselese le gobela mme batswadi kapa bahlokomedi ba neng ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo ho tseba se thabisang ka ho fetisisa hore ngwana e ntetse mmaselese le gobela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu basadi di mo feta ka toko a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tsubuisa Thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona ho ngwana ha o phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato ho isa ngwana kentelong ya mmaselese le gobela ho tloha ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo Ntate, e ka boya ka ho sentse. Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka moshanyana ao ponkina nki shani a tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale monna wena ha se mokgatlo o etsa mo ska sebetsa hantle dithutong tsa hao ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona re ikopantse re nkile policy ya modisa ya rona wa tseba policy mshana ke tseba policy ntate ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola monna wena o batla ba le polisa mona re bua ka policy tsana le di funeral planners tlasa modisa ya rona burial society e leng mokgatlo wa ba ikopanyi mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo o etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng mesebetsing le boithapollong jwalo jwalo hanga ke modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy re letsetse mahala ho 80040410 na le di funeral planners re o sebeletsa ka hlompho o tshepehi le boitelo we kabile go ba o ba ka motheo e ba malala o tso dinya go so na hana ka ntlo ya ha o se tshele lo ba kwa mashomo a kene a mo ke tshele ke mo re tsena go sireletsa thepa tse di tlo go le ha khatlano le mollo go shodo ka ba dikodu tse di tse ka etsahala ho re be mo re tsuba le bothata a le sebakeng sa o sa tshebetso e bo go ya ho khusa se tshwenyei ke teng ho thusa le go sireletsa khatlano le ditjeo tsa molao jwale ha re ka ho wena monga ha o forose fela ebile o moko dipane di na le ga o wa timeng ke tane le beka khafi ho a etsa e bo wa le mala wa kholofala ka bo hloye ha mo sima o ka e re go hlabe marutsa ho ke no kana go kwetse mahlole mosawa fihla ke re le ha mo sebetsa ka le mala tshebetso mo re tshisi ha di tsana mahloko a tshola yeso o sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e hunya moleng boloke o se ke wa emela e mong thuta o se hlaiswa sa phatalatsane SME ho atwa le ba energy hola tsho SMS a lentse ka o thao ha o letho ka pa o bue le broker ya hao ka o fa mosebedisi fela wa Vodacom o sontso le mampudi jwale ha o recharge ka 5 maluto ya hodimo ka ba mampudi ha re ba mampudi ka sehlahiswa sa rona se bitswang Vodabox
ka sehlahiswa se o ka ba monyetleng wa ho notlolla tsa letsatsi le letsatsi daily unlock kapo o ka notlolla tse batlang di nonne tsa beke le beke. Super unlock dimpho tsena di kenyeletsa matsebetsebe ya malodi, di-vouchera tsa Joaquin Garments, di-iPhone le di-PlayStation 5. letsetsa star 142 # hona jwale mme o qalelle o bule dimpho. Lesotho's best network, Vodacom. metsotso e robong pele ho hora ya bosupa re tlanka hlahisa maikutlo e tsamaelana le lekomo empa hona jwale ke nako ya lekomo Mosotho motle o komela ditaba tse qetang ho balwa le ditaba tseo re ileng ra dula majana ka tsona le pholella ka tjeno 21 robong tharo 21 tshelela 4 Momabedi dumela ke nna mata sotetse mema mahata ke jana na le phole mona ditaba matapelo a manana gore ke mo gatela wa meshae mo ka dulang ka abaeletsa jana be boikgethelo ba bona gore ba ba dile batho bana ona ke tla ke tla o ka nta ga ile ke di bona ka teng ka nako ya le suma ka tsena shwa go ya ba tsanta o mona o batla go diela ya o le tsena batho ba tshwe nya ka sakane ke re go pole mo di wa di le tsentsa tsena go la le monna ka la khanang ke ga ke la mono e ka ga ba di go ntse a tla bo go nga ka ntafala ntse mo photsa ba go ga ntse pushela ke tsena ke batla go etsa le nka ba sotho bana ba Afrika borwa ba tsena mo go ba tsetse le sotho mona ha ba pusu ba tshelona ba ntse ba tshela ba ile ka tsela bana batho ba tsela ba tshwago ka bo ba tsela ka di ba tsela ba le metsi ke le bandate re a leboga mema mahato tshotetse mo Africa FM khotso ke maka ya go nna le ke swata ke ha ri ya mona ntate e ya me o ke tsena ka yenda ke matshitsetsa bua nne ke mwana le yona tumelo ye le ga Afrika dilo tse ba di buang ka o fela ke sa dikolo o bua nne tumelo le ha go ifile sothomwe le ha ni ha re go monyetla wa go butluwe mona Lesotho go bule mafaphae re ntse re etsa ditumelo o mo etsa ka hana ka mona e ngodisetsa ke bona batho ba Afrika borwa ha ba tata go ngodisetsa yona o no tshirela mono la henne ka ntleno ha o finyane le ditsenye o lo etsa ntho di tsang ke a ke tsebe ke a di dabi o tla ntlhalosetsa ngwane swa ke a se tadi go ba le mona ha go jale ebe ha o feta go etsa o wetso go bua seo o tlaya go sona hape ha o etse dilo tse ka nako eno o le etsa hona se tse ka mane o le le fatselle na la khalehale ha gona mo ya mana le go etsa le se go hane ebile hantle ebile e mo bue monyetla bona batho ba o sentse bana le tsona e sempa qalang ha se le ke nda ke o ntse tsa ba Sotho ke a le re a leboa Mmekwedane o re haya dinthong tsa o rutia fela tsa mantsa thata bo affidavit mo Mabedi dumela bona la mme ndade nete ene ona ho mong ha di na tshetsa a tsela o bua taba tse leng tsona ka nnete ya modimo ke di ka o jeta kana go nngwe hore ha ga ya botlhano ke mathela a Afrika borwa ka mashuna marago ka moga yona ke mathela ka Lesotho ka go go dutle ntho ha e tlhaloga ha e tlhaloga ka mokgona e tlhaloga mane Afrika borwa e tlhaloga ka mokgona o nga di mase ka ela ha e tlhaloga ka o hore ha ke batle lo ya ho le ka yena ke mpa ke re banna e ditso banna ba go ka batho banna go go kwa ba ota fela ya le bona le phema go fola kana go nngwe ha e ntse se boka mana ha ba itsetsa mana ale hona se re ke sa bo mane go penya tia ya re nna ha ke ga dipolitiki ha ke le motho di politiki mona ke hana na go tsetse fela ho reng a tsetsa eng ha ona ntse ke le tsetsa yona ke tsetse nda go re ke bona go kwa tshabang ka re a leboa ntate nnete metsotso e mene pele ho hora ya bosupa mo Mabedi dumela
Ngolo bazala mo go wa ke kana di la. Iyanda. Ga le teng di batla o kena ka ona ka magabeleng ka mona. Ka ne da di tabena ya magabele ntse ke tisa la dia ke pota mai kutlwa mo motopisi mo holo. Batho ba ba nka di phokolo tsa batho ba di thunya ka te ba ga jo ka kudu ntate. Go ba a se ka wa sheba ka te se malapa ma holo ha a mangata holo. A se tsenyele me ho senta te bi la banna ba ba magabele. Jwale ka hona ka nnete ke bua tabele ka gabe ne pa etsenyilo ile go ba sotho ba tla phela ka khutso ntate le khotso le sotho. Ke a leboha ntate Phatswane. Leboha ntate Phatswane. Mo mabedi dumela. Ntate Khagane. O ntate ba go ka ntate. Ke ga makata mhlabana a se ke ama wena mastopa. Nka dikela hona mona se tika tse sa ke di bona ke. O re ke ntate? Ntate. O ro kena ho kae? Mona di tabeng tsena tsa ke di bona tjena. A go qala o itse ke eng gore ke se eng? Speaker tse sa ke di bona tjena. Hey, ke se tsike. Se tsike. Are ye ntate. Ke rata haholo se koleng sa lejwe. A ke do fa se kola sa lejwe. Se kola sa lejwe se tshwana le katare se na maseka. Se dile ke le tswa katare se na maseka mona ntate. Ana ba ke la ke tshepiso ho tlo bona ditirakere tsa lona ke tsena. Kana re bolelwa tirakere tsa teng ba tsona. So tlo go le magatsona. Se le go hadi le mamolo ho una molemo be ba tsona ho feta rona. Fela ha o bua sethabeng ho thukisa rona ditirakere tseno. A ke le bona ntate kheletse tsa katare se na maseka. Ke se kola sa lejwe ne sota tla bohloko go lejwe ke a le bua ntate. Wa bona go bana ba tlan ba diterekere le eng PAC mona ho da hlella hona ho ntate Kobedi a go re ke motlwele ntate Kobedi go re ke motlwele mabane ga ka ra re meme le ena re batla re ke re tlo tota le ena mo a re he ke tla radio nyane ya malome ke tlo bua ke tlo itlhalosa Mafrika FM khotso ra go tsamula re ke nna ka mkhutlong ka mona mo ntate Mshasha ya anda kanne mo wa bolela hore kanne ka tuso ona se bolela tikana bua le motswala e o sa ila bua thabatse ka mali o bile le go tsena bo go di a di se bo ke ra bo ga ngudika yo ga una sana hana o bua ka mo rona na na o tsana le kwa ri kwana ya ra tshwime una o sa re tsike le bo ga ngudika fela bale ya ba ha re butsi na ya dititetseng a bua mo ga o morena ya hore bale Kuona kuitsa molao wa ntho bitswa maikutsi fela ba bile le tsao le sa molao le teng a yona ka le tubua ne tumbusi mo luntate ka so ba ya ditlana yo tle ba se bopi mme ba bone ba ithutile hampe ba ithuta ka tshenyelo le taselo tsa batho tsa bophelo le matlotlo le mekgwa ya bophelo wa tseba ke ya le go mogana Labila holo ntate Mshasha. Labila holo ntate Mshasha. Anto di mahloho ra ke a bosupa. Re fetela dipapatso. Ke re utlorna ra tswa le go kae ka jena. Dipapatso. Ke metlola ya ngata mo go senje. Le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsana eng mo please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kantse matse ecocash na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala
mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletse ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account. Ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu. Lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Moro khotla ha o kokole mafura ke la bohlano bekeng hlahisa maikutlo le lekomo re ya metsotsong e 15 pele ho hora ya borobedi. Moro khotla o tlisetswa ka motlotlo ke lekala la bophelo ka tshehetso ya UNICEF. Mona Mosotho motle ba kgothaletsa fela hore ba hlokomedi ba bana ba tswetse bohle ba tle ba atameletse bana ba qetang ho hlaha ho isa ho bana ba dilemo tse 5 ditsing tse haufi tsa bophelo Mosotho motle bakeng sa ho entela Maselese le Rubella. Ke yona taba bakeng sa ho entela Maselese le Rubella. Kentelo ena e tla simolla ka la 20 kgweding ena ho isa la 25 mme o tla entela Lesotho lena kaofela. Itukise he wena motswetse mohlokomedi wa ngwana dikonyane moo a le ke le itukise he bana ba tlile ho fumantshwa ente. Ke tla o fa ntse re ya pele rona ente ena he ha e tsamaya e le nngwe e tsamaya le eng hape hona le bo barothodi ditaba tse ngatanyana. Re na le bona he UNICEF le lekala la bophelo la mmuso wa Lesotho. Pedi nngwe robong tharo. Pedi nngwe tshelela nne. Mo mabedi dumela. Dade ke ntate mang ho kae? Iyana. Wa tseba polomiti e ntse bua ke ntate Mashini. Polomiti ena ha e